Pdiang sñiawbha biang phi sa chisien cha kani ka channel yong nga. Tæ heini por kamwa da yoo phi ni ka lad Mukhla mo. Tang ka dak da yong ka tylaiñ lai ko. To ka lad Mukhla heini. To ni video phi yoo phi tu wa lai Behdeiñ Khlam mo. Ha Mukhla katæ da em heini pait tu heitu em ha psiah. Heitu psiah. Heini dang em na chet ka surok, yoo phi u khnaiñ ka surok. Tæ kamtæ ki paralok parajor, ki parakur parakmai, ki waheh ki wasian. Ale ngin ya sakhi lang i ha kani ka Behdeiñ Khlam yong ka Raij Mukhla. Le ngin ya sdang noh mynta. Katæ da poi heini ha Biar. Yoo phi katæ em bru re. Pait pandal tu. Tu thaw chong i bru. Stai ha ko thaw chong i bru mo. So, first of all, I would like to express my thankfulness to Dr. Sukanta program of the Thank you.